ojú àṣà ti rí bí o tàwòdé sì ti rọ́rùn. òkú yìí máa ń ta òkúta ni òkú tí mo gbé wá tó wà níta èyí ló tọ́ sí òkú ṣe máa tọ́ sí mi dispatch rider ni mí. mo rí ọmọbìnrin pupa kan ó wá gbé òrìṣà ayé dání ó wá rẹ́rìn. This is what we call Orisa Aiye. kí ló mọ̀ nípa òrìṣà? mi ò mọ kankan pẹ́. Bùnmi ló máa gbé òrìṣà yẹn àbí ló gbé? ló máa gbé kan Bùnmi ló gbé. mi ò mọ kankan pẹ́. láìsí àní-àní nínú Bùnmi ọmọ Adérìsúyè òun ló gbé òòṣà ayé mi. ikú. òkú tó kú kú ọwọ́ ọmọ aráyé ló ń dà òkú tí wọn ò gbé sí sísá òkú ní farahàn. Patience.